Shwmae greu CELF, mae'n siŵr bod rai o chi sydd yn darllen comic Mellten wedi meddwl, wythnos Angenfilod, pam nag yw Gwil Garw wedi troi lan? Wel, i'r chi sydd ddim yn gwybod, dyma Gwil Garw, ac mae e yn Casglwr Angenfilod yn tudalennau comic Mellten. Comic Mellten wrth gwrs ar gael ar wefan y Lolfa a wefan mellten.com. A mae Gwil Garw yn dod ar draws pob math o wahanol Angenfilod y creadur rhyfedd iawn. So, o'n i'n meddwl, sy'n amser cwl i gyflwyno fe i chi, ac i ddysgu chi sut yw arlunio fe. Felly, papur, pens yn barod? Fanta ni. So, o'n i ddechrau, fel dyn ni'n dechrau gyda lot o bobl, gyda trwyn. Trwyn bach syml iawn, just sharp, cut, fel na. Wedyn, y llygaid nesaf, cylch un ochr a'r llall o'r trwyn. Dyna ni. Dot bach. A'i gig. Nawr, mae Gwil yn edrych bach yn grac fan hyn. So, dan ydi gyd. A falle, un ail i lawr. Clist mewn llinell gyda trwyn, a mae dy fe fel clistlws. Achos mae Gwil Garw yn arwr o oes y Celtiaid, o hen hanes Cymru. Hen hanes Cymru pan oedd Angenfilod rhyfedd yn byw yn y wlad. Ni symud ymlaen i wneud ei wall nesaf, dyma beth mwy o hwyl, achos oedd y Celtiaid, llinell bach fyna, arfer sticio'i gwallt i fyny pan oedden nhw'n ymladd, gyda fel cyfuniad o stwff, yn cynnwys fel mwd a pipi ceffil a stwff fel yna. So, yn spikes i gyd, reit lan fyna. So, 4 neu 5 o spikes, reit lan fyna. A dyna ben Gwil Garw. A jyst mynd dros. Mas. Na ni. Cool. Nesa, o'n i symud ymlaen i'w gorff. So, o'n i wedi gwneud yn barod i ymladd. So, allai un fraich yn dod lawr o'r ochr yma. A wedyn ni, mae lawer fel dwrn. So, cofio fel wnaethon ni o'r blaen. 1, 2, 3, 4. A mae'n dechrau dwrn. Rwy'n lled bach. Lle, dangos y bus bawd. Dyna ni. A'r fraich arall, wedi codi fe. O, na i wedi gorff gyntaf. A ni symud mlaen wythnos nesaf i ni lluniau o pobl yn symud a symudiadau mewn i'ch lluniau. Felly, o'n i ddim mwy o cyrff pryd ni. Ond am nawr, jyst corff bach yn y sgwar. A braich arall, kind of fel bys yn codi rhywbeth. Y llaw mewn dwrn, ond o'r ochr yma, un ffordd yr hawdd yn neud e yw just bus bawd fel na. Wedyn ni 1, 2, 3. Sorry chi. A cylch, achos mae'n dal cleddif wrth gwrs. A siapau bach, Celtaidd. A wedyn ni siap cwpan yna. Nawr, pan ych chi'n neud y siap, mynd tu ôl i ben, watchwch bych chi ddim stab o fe reit yn i ben. Ond fyna, mae jyst tu ôl. Dyna ni. Nesa, top i glogin. Ac yn olaf, y trwsus. Na, mae'n gwisgo fel pyjamas mewn ffordd mae'n edrych fel. Dyna beth oedd y Celtiaid yn hoffi. Oedd nhw'n hoffi chilio mas, ti'n modd? Oedd nhw'n just chilio pyjamas, drwy dydd. Fel tysyn nhw. Ddim eisiau gadael y tŷ, ond... Os oedd nhw'n gadael y tŷ, nhw'n rufeiniaid neu dreigiau neu rhywbeth. Ddim eisiau sbwylio'ch trwsus gorau chi. Right, trad. Tebyg i slippers. Eto, loungewear. A... Dyna ni, rhyw fath o regis. Ond o'n i jyst gorffen yr glogin sy'n hedfan tu ôl, achos mae'n kind of arwr yn y comic yma. So, o'n i gael clogin sy'n jyst yn edrych yn cool. A falle rwygiadau ynddo fe. A dyna ni, dyna Gwil Garw. So, falle o'n i'n neud just y llawr o dan fe. O, anghofio si. Mae'n rhaid i wneud rhywbeth o brechled air ond fe fyd. Newch chi hwnnw roi taclus na fi. A ni. Neu y llawr hefyd.
A wedyn, awn ni ati i liwio fe. A wneud hyn yn fwy cyflym, dwi'n meddwl. Byddwch chi ddim eisiau just gweld Gwil fi'n lliwio mewn trwy amser. So, lliw croen Gwil, fel hyn, a nesa gwallt oren. Ei glogin yn wyrdd golau. Edrych yn ffaen i am wneud y lliwio union yr un fath o hyn. Dweud y gwir, mae'r comic yn cael ei lliwio yn ddigidol, so dy lliwio mae ddim union yr un peth ar lliwio yn y comic. Yn ei roed cleddyf air iddo fe, am lai. Brown tywyll am y sgidiau. A brown golau am ei drwsys, / pyjamas. Right. Ok, a wedyn ni i ychwanegu bach mwy o just steil gorffenedig, a ni'n neud manylion fel stripes mewn gwyrdd mwy tywyll, cyfeir dilyn siap y peth, a stripes trwchus ar ei drwsys. Dyna ni. A wedyn, wrth gwrs, ei tattoos neu'r ink wedi peintio dros ei gorff fel oedd y cartiau da fi wneud eto cyn amlaf, just yn iddo fe edrych eitha cool. A dyna ni, Gwil Garw. Dwi'n bach o cysgod iddo fe, a'r tir o dan fe. A dyna yw arwr, un o arwyr comic Mellten, Gwil Garw. A mae llyfr mas am Gwil Garw yn fuan iawn. Reit mae angen i Gwil cael rhyw anghenfil i ymladd yn erbyn. I chi roi fyna, felly dwi wedi dod lan â gêm i chi i greu anghenfil. So, anifail a anifail yw angenfil. So fe chi'n neud rester o'r holl anifeiliaid cool a chi feddwl am doniol, neu silly, neu scary. Octopus, flamingo, tiger. Dewis 2 o nhw. Tiger a flamingo falle. A dyma ni, tiger ingo. Cyfrwch darnau gwahanol. Felly bod chi'n moyn mochyn a chwilen, mochwilen. Neu hippoctopus. A newch llun o wahanol darnau o'r anifeiliaid i greu anghenfil newydd. Fi eisiau gweld eich creadigaethau chi. Felly, sgrin i ffwrdd, celf ar y bwrdd, welwch chi fory. Hwyl!